Bonjour les amis, bonjour. Shangi. Bonjour, ça va, ça va. Bonjour les amis, je suis actuellement au stade de Chirongui. Oui, bonjour, bonjour. Responsabilité. Raha aminay droits de l'homme. Parce que me cité huru reo, ma tsekire magnaraha reo. Droits de l'homme de efa, reo kutakire mba reo kutotsika mara. Maro mapier reo ne. Hitanao ka reo, internet zava de mare, de fara. Ok. C'est moi, c'est Ok, bonjour les amis, pardon, hein. Nous sommes actuellement à Chirongui, comme vous pouvez le voir, et ça va ? Non, ça va, ça va. Je vous laisse juste profiter. Apparemment, oui. D'accord. Voilà, vous mettez au carbaliste. Washama zangu, zo maore mtao mparata. Be izo ikao ba Azerbaijan wa mashirini, ani shitrongo zinu ziketsi, leo maruha, wo maruha mparata msuhambia, amba suhupvendza, rana wawe, risusika, i gouvernement dungane na uyo, hata mpaka, kula Maore, apara shandza shahe, kula Maore, ahifadhihe, kula Maore, mali yahe mhakikishe, amwesa kartolisha, ritsoka, neka wandru, wapvinga wa ma avocats, droits de l'homme, waje angalie upeu na ukatifu mo, wasi, riumbushu, amwesa tswenda. Umbushu. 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 Mmaore aumbushu. Asuhambia wawe Mkomori. Umruhana wa Mmaore harumwa réseaux sociaux. Wawe Mkomori. Ikao amba urongoa amba wawe Islam, Mmaore tsi Mmaore tsi Islam. Basi uka Islam na itini. Uyishi unani tsa Mkomori. Amba isika Islamu. Mtrume wa Mungu arongoa. المسلم من سلم المسلمون من لسانه ويده. Islamu nde mtru kamba Maislamu walio Maore, wasalimishiane hanyo yahe, wasalimishiane na mhono wahe, mrenge zihano zanyu msupashe, harumwa zi réseaux sociaux, mrenge mihono yanyu, msuna wanatru hamwe ntsini pvanu, Uislamu wanyu nde hapvo. Uislamu urongoa, wa Komori na hema, wa mafundi be. Mnane ba Uislamu urongoa, من كان يؤمن بالله واليوم الآخر فلا يؤذي جاره. Mtru kamba asuamini Mwenyezi Mungu na siku ya kiyama, asimtabishe jirani wahe, je mtabishao. Wala Uislamu jeje. Alaikum salam, ça va? Msumalita. Hama malita. Niambie Maore. Wasi. Haki zatru nde rizitsahao. Wasi, mali zatru nde rizitsahao. Wasi, sheo shatru nde rizitsahao. Kula aja akoja, aja eshi pvamoja na wasi, harumwa usalama na amani, wo salamun alaikum. Uwo akoja, aja djaribu, aumbushu Maore, aumbushu Maore, asubutu, amwesa msumwambia, amwesa msumwambia, watsaha umbushu Maore, na mdjuwe amba Maore, wo tsi lala tsi mreya. En français. En français. Je commencerai d'abord mon message. Mon message s'adresse à la France, à l'État comorien, aux Mahorais et aux droits-de-l'hommistes, journalistes comme avocats. venus défendre l'illégal à Mayotte. Je vais leur envoyer ce message. Les Mahorais, Eto'o est un homme pacifiste. Il veut récupérer son bien. S'il récupère son bien et sa propriété privée, qui est la base même des droits de l'homme, vous le niez, vous le niez cela aux Mahorais. Le Mahorais se mettra debout et soutiendra Oumouchou et on ira jusqu'au bout. Si vous, les médias, et vous, les droits-de-l'hommistes, vous êtes capables de défendre l'illégal, le Mahorais est capable de défendre ses droits. Si vous voulez vous montrer que vous allez nous intimider avec les juges qui défendent le chaos, nous n'avons pas peur de la justice tant qu'elle est une justice française, parce que nous croyons à la justice française. Mon message est à cet État comorien qui affame son peuple. Et cet État ose nous donner une leçon de droits de l'homme. Où êtes-vous ? Vous tuez vos frères, vous affamez votre population. Par malheur, ils prennent le bateau, ils viennent jusqu'ici. Vous n'avez pas pitié de ce peuple qui meurt en mer. Où est l'État comorien ? Quand est-ce qu'il a réagi ? Quand est-ce qu'il a protégé ? Les droits de l'homme commencent chez vous. Ça se passe ? Ça va ? Ça va ? Un peu la grippe, là. اللهم صل على محمد. Je veux rappeler à tous ceux qui sous-estiment les Mahorais. Rappelez-vous que dans les années 70, le mouvement sur terre était la décolonisation. Les Mahorais étaient les seuls à se mettre debout contre le vent de la libération et des indépendances. Nous n'avons pas eu peur du monde entier. Nous avons été dans le contre-courant de l'humanité. Et aujourd'hui, pour nos droits, vous pouvez nous intimider par des décisions de justice. Vous pouvez nous intimider en justifiant le chaos. Nous n'aurons jamais peur. Marahaba, marahaba, musilale, keme tawashangi. Namwatiye keme. Wo watru wanyu, wana wanyu, wababanyu. Mera wa Tingoni, wo nde wasi. Sula Said Sufu, wo nde wanyu. Riswa tafadhwali mkaribu hunu, Sula Said Sufu tafadhwali. Ewa nde wa kamwe, mera wa Tingoni, Monsieur Bakar, tafadhwali usayi hangu ube ata kusojiliwa. Watukufu, watru wawo, risitafadhwali, wawo watru walomba wawo, wareme shifuba, warongowa wasuja pvanu, tsi ha titre ya politiki. Kawasuja ha politiki, be wasuja ha umaore wawo, waesedjere Maore, waesedjere Maore, amba wawo wakazi wa ntsi yini. Wasowa pvanu, tsi ha titre ya politiki, toka yetu, toko mwashange, neka mwono, mtru aheya pvanu mba ule mera, neka heya pvanu asopva kemera, ndo haheya, auzo kamba waye, Maore, atsaha adifai Imaore ya djau. Vous pouvez lâcher, hein, monsieur. Tsimufurahisha monsieur Kabi, be tsina mwana la grippe pvanu mfahamu. Atsahatinu. Atsahatinu. Wananyanyu, wana wanyu, wasuza, amba tsilongoa tsena, ezo kamba wasela pawapya. Amba wanu wahuwa wanu, wazali wa masengo, waka wasuza harumwa tisi ya politiki toka uyetsi, ila kakosa vula kwa politiki, wakoza, watatekeleze utungu wao na imauri yao, watatekeleze kalima zao za luma, makalima ya, Je me demande si c'est pas mieux de voir aussi avec les collègues Safina, tout ça. Ah, ok. Non, mais ça fait toujours plaisir de voir que le peuple mahorais est un et reste indivisible malgré les adversités nombreuses de la part de certains mouvements qui se veulent pseudo-droits de l'hommistes et donneurs de leçons, quand ils n'ont pas été capables une seule fois de faire le moindre effort pour aider justement les plus nécessiteux, y compris chez eux. Et ils viennent là où nous avons déjà tant donné, mais que nous disons que, à un moment donné, il faut dire stop parce que tout disjoncte, eh bien, ils viennent encore nous dire, nous faire des leçons. Et donc, ça fait toujours plaisir de voir que ce peuple reste uni malgré les adversités. Et moi, beaucoup de fois, j'ai entendu dire beaucoup de critiques envers les médias nationaux comme le mien, comme quoi on comprendrait rien, on donnerait nous aussi des droits, des leçons, etc. C'est vrai, vous trouvez qu'on est... Parce que, oui, parce que, effectivement, on voit trop souvent des reportages qui vont pleurnicher sur le sort des immigrés comoriens. Alors certes, il y a de la tristesse dans ce qui se passe, mais la plus grande tristesse, c'est quand même lorsque le Français qui a tenté d'aider, de faire sa part, comme disait l'ancien président, de faire sa part à la misère du monde, eh bien, il paye maintenant, y compris sa vie, pour avoir aidé. Et à un moment donné, on doit sortir des postures dogmatiques et prendre les problématiques de manière pragmatique et trouver des solutions pragmatiques. Et parmi les solutions pragmatiques, c'est de lutter contre l'immigration clandestine massive, incontrôlée, de laquelle personne ne gagne rien, qui est devenue mortifère. Ouais. On n'a pas le temps. On n'a pas le temps d'écouter. Donc, Wambushu, bien sûr, vous soutenez. Ah, bien sûr. Et la décision de justice, vous en pensez quoi, de la décision ? Nous, ça ne nous étonne pas dans la mesure où c'est le même, nous avons eu un communiqué du syndicat de la magistrature qui a communiqué clairement en prenant position pour l'immigration clandestine, pour les Comoriens. Donc ça ne nous a pas étonnés. Maintenant, nous sommes derrière les forces de l'ordre, nous leur disons notre plus grande fierté, nous leur disons 1 million, 2 millions, 10 millions de merci à toutes les forces de l'ordre qui ont accepté de venir réaliser cette mission de service public pour ramener la paix. Ça, c'est important de le dire. Les Mahorais sont extrêmement reconnaissants envers ces forces de l'ordre qui font une mission, qui font un travail fabuleux pour notre territoire. Maintenant, nous laissons ceux qui exercent devant la justice comme ceux qui sont dans les associations se regarder devant un miroir parce qu'à un moment donné, on ne peut pas prétendre porter l'uniforme de celui qui rend la justice au nom du peuple en bafouant les droits les plus élémentaires du peuple mahorais qui est français. Ok. Reprendre l'orthographe de votre nom, comment ça s'écrit déjà ? Fatihou, F-A-T-I-H-O-U, T-I-H-O-U. Ibrahim, c'est le nom de famille. Avec un E à la fin. Ça, c'est le nom de famille ? Oui. Et Fatihou, c'est le prénom. Ça, c'est ça. Et tu dis quoi par rapport au collectif ? Président du collectif des citoyens de Mayotte, loi 1901. Ah ouais, c'est celui-ci, il y en a tellement. Oui, loi 1901, il vaut mieux le préciser. Ouais, ouais. Président du collectif des citoyens de Mayotte, loi 1901. Ouais, je vois ce que c'est. Ça marche, bon courage. Ah bah, je vais reprendre votre téléphone, je crois que j'ai, mais... 69 03 37. 06 39 69 03 37. 06 39 69 03 37. Ok, bon courage. Merci, pareillement. Ayi. Discours nyindji swafi, débat nyindji swafi. On en a marre. On veut entendre des actes. Et là, ils sont là en train de parler, ils parlent trop là. Les actes, ça va être de soutenir les forces de l'ordre. Et on sait que c'est un peu long, mais pendant ce temps, on doit se préparer justement au cas où l'État défaille. Ouais, c'est l'alerte qu'on doit l'entendre en fait, voilà quoi. C'est en tout cas le message qu'on va passer. Voilà. C'est ça le message qu'on doit passer, c'est que voilà. Salut. Ben, ça va. Ok, les noms. Excusez-moi, j'étais en train de réaliser une interview en même temps. Wamaore watukufu, salamu na amani dju lanyu. Tsimwesini maesi ya pevoni. Wana wanyu wanu watru wa pevoni. Rangu lemenguni hata meso kiyama. Mungu arinusuru inshallah. Aribariki. Aripvaki mbela. Mauri neni aripvaki mbela. Hata upara leo. Wadjama zatru kawaka walatsiha. Wakati wa Ndiatsuli na Kadi Umari na wasalia waka wakati wo. Waka waono ziakishari za mabia Imaore. Rangu wakati wo. Yone imana wakaradhi. Warongoa amba karibu Farantsa. Watru wadja pvanu. Hususwani matabizi habari. Ilazimu riwambie piasi amba kapvatsi mtru adja ritawaliya. Wasi karatawaliwa na mtru tsoka yontsi. Namreme masama watsane. Hotari tsena saisahe. Mungu alatsaha wema walio pia wadjo. Sibabu ya waone rio pvanu leo. Safikira kosho watru wahimia wadui Maore. Rangu Maore pvanu hata Farantsa. Amba wasi karatawaliwa. Wasi karatawaliwa na mtru. Neka sirikali yatru ihimi. Nasi rihoshelea marahaba. Rihimi pia, rishukuria ihazi ya Mbushini yasha. Wasi rishiliwa maneni wasidera ipai. Kapvatsi mtru wa mitsabunduki ya bakosha ula Maore. Wasi rakosha pvanu shepare iviswa vyatru. Safike watru wadjo Farantsa. Wahima amba watsaha wafanye mwendo meso. Wa ushorongoa amba mtawalifu afikia urabusha Maore, basi na wadjomba wasi de rapvendza, itrongo ifanyishiwe. Nitsaha nimwambieni wa Maore. Nitsaha nimwambieni wa Maore amba watru wake hashiri. Natogomosha. Neka pvususha watru pvanu mengoni mwasi. Nisumia Mungu basuke tamosha. Amba asujore mama Sembeya umbushunu. Sharishaye mana, ngapvo ministri wadjo Farantsa, atsopvo habari, mana pvo watru watsaha wampve bari hoho, wamwambie amba mno dahasha, tune alimidza, na lini tsi dahasha, inde ihifadhi ya wa Maore de raidai, basi nari mreme masama ministri watru. Kwa, pari tsena saisahi. Na wande mbali. Watru watsaha washabikiye husuta Maore. Nasi ndo rahweza trongo inu yo yahalwa, yamini wa Maore. Mana ya lazimu ritie nguvu mpango unu. Naridjuwe mba ridai hale mpango unu. Wala kara paro para mtru baba adzitolea fidia. Maore unu, ahimiye Maore. Neka kara mdjabari wa Maore, fana ubu. Basi karisi ministre zo sukutu tsena, aritse mpango unu. Mana atsoria, ama katsopara usada na zinguvu na masopeleo ya wa Maore. Wapvendza we Maore yahe. Ini tsi yatru narike hashiri na itrongo iyo. Trongo ya pvili ntsaha nimwambieni wa Maore. Wasi ra hashiri na isirikali wasi karitso iladza ata suku moja, mana wasi warumwa wanyu, wasi nde wana wanyu. Na wasi ramorongoa, ba ata mwakaliya radile rirongowao. Wasi risumwambia isirikali, amba wasi rirenge lifungu latru, rimba iMaore yatru ha raha na furaha, trongo moja tu nde rimngodjao nayo, arihifadhwi. Basi baada ahima basi urihifadhwi, wasi rana waye, namreme masama uwandzade nisimwambiani. Wa Maore watukufu, nisimwambiani amba rasuhafilihe. Mpango wa umbushunu, wasi ribwa matso risuangalia. Wala mwasitsangane na watru wahima kamwe, wabuhuduo, no karipvendze, watru wadja waribuhudu. Wasi risubishe sirikali ifanye hazi yayo. Wakati rawafikiana amba mpango utsolenga mpaka vavo, ritsoshongalia neka trongo isikiri au kasaki, ne risumia Mungu kangwapvendze, amba sitsokiri. Wa Maore nisimwambiani, mana nisimwambia wandru lazimu urongowe shizungu washao na iyo haki. Namfahamu, rasipve bari ya madhwamana wake Dzambeni, rasipve bari isirikali, nasi ritsopva bari sheshe. Leo itoka amba madhwamana wahimi, watria zikaravati wasondowa na préfet, ndo wasondowa ha préfet, amba wa Maore warenga wakeni, wabali upande hao, mwasurifunze maswa. Mwasurifunze maswa wasi madhwamana. Namuriuke maswa wa Maore. Namuriuke maswa wa Maore. Nariungane maswa wa Maore. Rikeni hania. Rilishe ubishi. Ubishi ukome. Ubishi ukome. Narishe trongo iyo. Maore Farantsa rangu hale. Maore Farantsa rangu leo. Maore ilahi turjauna Farantsa. Asamani awe. Mes chers amis, mes chers amis, nous devons aussi dire quelques mots en français à l'endroit de la presse nationale qui est ici, à l'endroit de nos compatriotes métropolitains. Écoutez la population de Mayotte. Écoutez le désarroi de Mayotte. Écoutez la désespérance de Maoré. Écoutez la douleur de Maoré. Écoutez la souffrance de Maoré. Écoutez les Mahorais. Ils sont légitimes à s'exprimer chez eux. S'ils disent qu'ils ont le droit sur Wambouchou, c'est qu'ils sont en train de souffrir. C'était mes neveux. Ah oui, c'est vrai. Dans l'école sacrée de la République. D'accord. Tu n'étais pas en état où vous alliez me... Labda, labda. On ne va accepter d'avoir des machettes sur la voie publique. Alors entendez les Mahorais et arrêtez de reculer avec Mayotte, en prenant Mayotte en otage pour régler vos différends avec le gouvernement, régler vos différends avec Darmanin, régler vos gouvernements avec Emmanuel Macron. Nous n'en voulons pas. Voilà ce que disaient nos parents. Écoutez-nous. Nous voulons l'opération Wambouchou. Ce n'est ni une opération colonialiste, ce n'est pas une opération fasciste, c'est une opération simple qui vise à rétablir la sécurité et l'ordre sur le territoire national. C'est la moindre des libertés que nous pouvons demander. qui prévoit à partir d'aujourd'hui et de demain de manifester contre l'opération Wambouchou, qu'ils ne peuvent pas être contre les Mahorais, ils ne peuvent pas être contre leurs compatriotes mahorais qui ont la même nationalité qu'eux et qui aspirent au même titre qu'eux à l'égalité, à la sécurité. Voilà ce que nous sommes venus dire aujourd'hui. Il faut qu'on nous entende à Paris. Enfin, je vais m'arrêter. Merci, patron. Madame, je termine. Je veux enfin lancer à l'endroit des Mahorais un message de solidarité, mais un message de fermeté. S'il vous plaît, vous avez demandé à vos élus d'être unis, et nous le sommes. Tous les élus sont unis derrière ce combat. Vous nous avez demandé de lutter pour que Oumbouchou soit mis en place. C'est mis en place. Ne nous mettez pas en difficulté en abritant des clandestins. Ça n'est pas possible. Vous allez nous mettre en difficulté et vous mettre en difficulté. Nous ne voulons pas de clandestins sur le territoire de Mayotte. Nous sommes ouverts, nous sommes ouverts et nous sommes prêts à accueillir tout le monde, mais les gens qui veulent venir à Mayotte viennent en situation régulière et Mayotte accueille toutes les personnes qui viennent ici en France pour vivre avec nous. Enfin, je vais vous dire, mes chers amis, que nous ne sommes plus en état d'urgence parce que les maires et le département avaient délibéré pour que Mayotte soit passée en état d'urgence. Nous ne sommes plus en état d'urgence, nous sommes en état de siège, parce que Mayotte est assiégée par les bandes violentes. Mayotte est assiégée par une population irrégulière qui veut s'accaparer Mayotte. Mayotte est accaparée par des bandes qui nous barrent la route et qui nous empêchent de vivre. Alors, j'invite la plus solennellement possible le président de la République à écouter les élus de Mayotte, à envisager l'idée de placer Mayotte en état de siège, car nous ne sommes plus en état d'alerte, nous sommes assiégés. Soyons unis les Mahorais, la France va nous entendre parce que la France écoute les peuples qui sont attachés aux valeurs de la République. Je vous remercie. Tu veux du gel ? Pardon ? Tu veux du gel ? Merci à tous. Vive Mayotte, vive la France, vive la République. Marahaba djamaa zangu, marahaba wa Maore, ndzoni mtulizani ziroho. Rimwambieni mba wasi ra pvanu, msojarenga mrongo. Musikale taradudu na wasi wa Maore, wasi wana wanyu. Be rikaripvendze ripvira Buzibandza, ne madhwamana watru, wao ndo waritawalia, wao ndo warikingiao. Wamuna pvanu pvo wasi collectif usherenge mrongo. Marahaba na ristamili pamoja. Wasi Mbandzeni, marahaba Maore. Vive la France, vive la République. Nikia wana wanyu muno. amba Maore nyi upvendzeya, mwono amba wana wanyu upvendze Maore, mwono amba ruvu muhono za izo yalo amba wadzembe watru wazifanya, walo amba warenge fidia, watowe fidia, ha isibabu ya Maore. Ha izo, risikaribisa mwana walo amba uwo, ame ngona wana walo amba uwo, watowe fidia, watowe mengo zawo, watowe hamu zawo, watowe sura zawo, warongoa amba Maore ini, nisenda, hata pvale yontsi tsokao, be wami Maore, nisozedja Maore wangu, na Maore tsoyesha roho Farantsa, insha Allah Taala. Wadjamaa zanguni, namke hashiri, be risimkaribisa mera wa Tsingomi. Na Yesu mzikani tsena raka marongo hata shimoja, wo kasuja ha sababu ya politiki ya la mairie. Be asuja ha sababu ya Maore yahe, na mengoni na mera wo, atsodungana na watru walo amba wao watsoka mengoni yahe, wao watru walo amba wao watsomkingiao, be watru wao, wao Maore, Maore wasira lo wasumba waswa Maore, be akari sumia, ubuhaya ro podium uta Maore wamoneni. شيء إلا مدد يا ولي الله. Juste avant le concert de Kadja. Là, là, je te fais monter plus vite comme ça, comme t'es fatigué, tu fais pas. C'est dans combien de temps, là ? Là, je crois qu'elle était celui après, là. Juste après. Non, non, elle fait le travail en école. C'est les enfants. Usiona uzurumu wa kibada pvanu, usiona amba Maore, usiona amba Maore, waye amwambia amba Maore, haika lazimu, ina ya harumwa tabu, waye hima, andela ukana de harumwa tibe de foro la havi, de waye ingia mwana foro, atanda dafu Maore, harumwa na foro. Leo pvanu usiona, wakanibala na wasi harumwa podium. Wao watru walo amba wasiki Maore ya hashi. Wao watru walo amba kwa kila pvahali wao, wadunga Maore, hata paka isiku Mwezi Mungu atudjaanlie isalimishe, insha Allah Taala. Haizo djamaa zanguni. Usumba mera wa Tsingomi, walo amba uwo, yatsovinga o liji la mamera pia, walawe Maore, waje, wajarive utungu wao, waje sete Maore wao, harumwa lidago la shironji, insha Allah Taala. Marahaba na sulumu. Marahaba. Watukufu wa Maore, inoka bana hudhuria wani. Watru wa Bole, wa Tsinu. Ha mtru baba, ha mtru mama. Ha mwana irimu. Madhwamana wa siasa. Mlio pvanu. Harumwa zijanibu pia. Leo, ripvendze ridje rimweneseni maumoja watru na wa Maore, weka usina mpaka, mpaka dju. Siasa yatru moja tu pvanu leo, ni Maore na wa Maore, basi karisina rangi ya couleur. Nipvendze, nimtsaheni msamaha. Apvo iliyo kamba wanyatru wasalia kapara wadja pvanu, mana trongo zini shughuli zini za mbili, halafu ripvendze riwanisane waswasalia, ridjereke na wanyu pvanu wasalia wake, harumwa shughuli moja, be itrongo pia si, be wania Tsinu na wa Maore. Hari harumwa pvo, mumswamihi mana ntsopvendza rabusi. Rihadisi shizungu. Mana wasi wazungu, apvo rikubali rike wazungu, wala karitsohara hata siku moja wasuka wazungu. Wanyatru walio Farantsa, waelewe izo zarirentsi pvanu leo, na izo zitsodungao meso na mrono, inshallah. Habibina ya Sayyid Muhammad. muhtaswari, shimaore babo tsaleba. C'est surtout pour la presse nationale où nombre de journalistes sont présents. Mahoraises et Mahorais, très chers compatriotes, les premiers mots sont pour notre premier vice-président, Monsieur Salim Mbere, que beaucoup tentent de diaboliser, de décrire comme étant l'adversaire des Mahorais, de qualifier de bandit. Il a tenu des propos qui ont pu choquer certains, certes. Il s'en est d'ailleurs excusé publiquement via un post Facebook. Mais ce dérapage ne serait-il pas les conséquences de l'abandon, de la démission et de l'inaction de l'État sur les missions régaliennes depuis des années ? Refusant de voir la réalité en face, malgré les alertes, les mises en garde de la population, des élus et des différents collectifs de citoyens. On connaît tous ici son engagement, son sacrifice et son amour inconditionnel pour son île. Alors j'invite tout le monde à ne pas se tromper d'adversaire. Notre adversaire n'est pas Monsieur Salim Mbere, mais bien ces voyous, ces barbares, ces assassins, ces terroristes et ces briseurs de vies humaines sans foi ni loi qui tuent hommes, femmes, enfants, vieillards, qui sèment le trouble et le terreur dans ce 101e département français, jadis paisible. Nous devons rester unis, chers compatriotes, vigilants et mobilisés, ne pas céder à la panique, ne pas céder aux tentatives de diversion menées par les ennemis de Mayotte, ne pas céder aux intimidations, ne pas céder aux menaces, ne pas céder aux manipulations. Tout cela ne doit pas, qui veulent voir Mayotte sombrer, couler dans les profondeurs de l'océan pour nos parents et nos grands-parents. Soit c'est un échec partiel ou total, et c'est la disparition définitive et entière de notre île avec toutes les conséquences. Mes chers compatriotes, je ne vous apprends rien en vous disant que l'histoire d'un pays ou d'un territoire ne tient qu'à une seule chose, sa démographie. À Mayotte, force est de constater qu'elle est menacée par une immigration clandestine massive et incontrôlée, une véritable submersion marine dont les conséquences se répercutent de façon violente dans nos services publics, essentiellement dans le système éducatif et de la santé. Les écoles sont débordées, surchargées. Mayotte est le seul territoire de la République, le seul territoire de la République où il faudrait accueillir tous les élèves en âge d'être scolarisés. Il faut construire au moins une salle de classe par jour. Quel autre département pourra supporter ce rythme infernal qui nous est imposé par le poids de l'immigration clandestine ? Ici, avec en moyenne une trentaine d'élèves par classe, on nous vend un système éducatif d'éducation au rabais. Ce qui pousse les Mahorais à quitter en masse leur territoire pour d'autres cieux, pour une meilleure éducation de leurs enfants. De l'aveu de tous, de l'aveu de tous, ces enfants immigrés nouvellement arrivés surchargent les classes qui se retrouvent mélangées avec nos enfants dont les écoles ne sont pas en réalité des enfants. Ce sont des adultes facilement reconnaissables avec leur barbe ou moustache qui, pour la plupart, ne savent ni lire ni écrire. Ils menacent et agressent d'ailleurs nos enfants. Ils menacent d'ailleurs nos enfants sous l'œil complaisant de ces associations humanitaires qui n'osent dire un seul mot, qui n'ose dire un seul mot quand ce sont les Mahorais qui sont victimes. Les centres de soins sont aussi surchargés, débordés. Depuis une décennie, c'est plus de 10 000 naissances par an à Mayotte, faisant de la maternité de Mamoudzou la première maternité de France, voire de l'Europe. Sur 10 000 naissances, 75 à 80 % sont des paras, pères et de mères étrangères en situation irrégulière. Et quand les Mahorais sont à deux ou trois enfants par femme, eux, ils sont en moyenne à huit à neuf enfants par femme. Dans ces centres de soins, lorsque ne sont pas les Mahorais qui les désertent volontairement pour de meilleurs soins ailleurs, c'est le corps médical qui les prie d'aller voir ailleurs pour faire la place aux immigrés illégaux. Rappelez-vous de ce fameux tract du CHM qui incitait tous les assurés sociaux de s'orienter vers le privé afin de laisser la place à des gens qui viennent profiter gratuitement de leurs impôts. Pour tout vous dire, l'outre-mer fait la grandeur de la France dans le monde. Mais à Mayotte, ce n'est pas la France que nous avons toujours voulu. Ce n'est pas la France que nous avons toujours réclamée. Ce n'est pas la France pour laquelle nos parents et grands-parents se sont battus. Ce n'est pas la France que nous chérissons. Ce n'est pas la France que nous aimons. Nous avons voulu être français, chers compatriotes, pour être libres et en sécurité. C'est-à-dire totalement et complètement débarrassés de l'État comorien, dictateur, tyrannique, méprisant et anti-mahorais. Alors, face à cette opération de remplacement d'un peuple souverain menée depuis Moroni, face à cette opération de colonisation par peuplement couplée par des entrées et naissances massives, orchestrée par les autorités comoriennes complices, l'opération Wumbushu se présente comme la seule alternative pour récupérer des territoires perdus de la République, devenus aujourd'hui des zones de non-droit. Les zones de non-droit à Mayotte, comme on dit, karibu. De la même manière, l'opération Wumbushu doit permettre aux familles et au pouvoir public de récupérer leur terrain, aujourd'hui squatté illégalement par des immigrés illégaux sans scrupules, avec la ferme volonté et l'intention de tuer, l'intention de tuer du Mahorais. Mayotte, Mayotte, notre île, jadis île parfum, île hippocampe, où il faisait bon vivre, où toutes les communautés et les religions vivaient en parfaite symbiose, est devenue aujourd'hui l'île de la peur, l'île de la terreur, connue pour son insécurité galopante. En effet, en effet, il ne se passe pas un jour sans qu'il n'y ait d'affrontement entre bandes rivales, sans qu'un bus de transport des élèves soit attaqué par des malfrats en bande organisée et armés jusqu'aux dents, sans qu'un passant ne soit la cible de voyous déterminés à tuer, sans qu'une maison ne fasse l'objet d'une visite inopinée qui se traduit par des agressions physiques extrêmement violentes sur les propriétaires, sans que des touristes ne fassent l'objet d'une attaque, que ce soit dans les plages, les pistes de randonnée, sans qu'il n'y ait de règlement de compte entre bandes rivales, avec comme le trophée pour vainqueur des morceaux de corps humains répandus sur les routes ou branches. Voilà Mayotte d'aujourd'hui, chers compatriotes. Je trouve alors que de tous les défis auxquels doit faire face notre territoire, l'immigration clandestine est celui qui menace le plus la paix civile, qui menace le plus notre tranquillité et notre sécurité. L'ensemble de ces services publics se retrouve impacté. Aucun acteur public, ni maire, ni président d'une intercommunalité, ni le président du conseil départemental, ni le préfet, ni le gouvernement, aucun, mais vraiment aucun, ne peut se targuer d'avoir la maîtrise sur la construction d'un ouvrage public de sorte à ce qu'il répond aux besoins réels de sa population. Si vous envisagez de construire un établissement scolaire d'une capacité d'accueil de 800 élèves, très vite, vous vous apercevez, avant même que le bâtiment ne soit livré, qu'il ne sera pas suffisant pour accueillir tout le monde. Vous êtes alors contraint de revoir de façon sentinelle vos plans parce que les vagues de l'immigration clandestine arrivent tous les jours, ce qui plonge le territoire dans un état de pauvreté et sous-développement chronique. Tout cela pour dire, mes chers compatriotes, si tout ce qui va mal à Mayotte n'est pas la faute de l'immigration, je reste persuadé qu'elle y participe dans une mesure négligée et très sous-estimée. Mais dire cela est-ce suffisant ? Bien évidemment que non, car les Mahorais que nous sommes, ici présents ou d'ailleurs, avons également mené activement une opération Wumbushu depuis le foyer. Le champ et le parcelle. Oui, l'opération Wumbushu ne doit pas uniquement se limiter à l'action de l'État. Nous, les maires, ce que nous demandons aussi, une participation active à la population. C'est-à-dire, maintenant que nous avons enfin été entendus par l'État pour cette opération que nous avions appelée de tous nos vœux, nous devons aussi individuellement et collectivement jouer le jeu pour garantir sa réussite. C'est par exemple cesser tout emploi de travailleurs clandestins dans nos foyers et dans nos champs. Demander à tout occupant clandestin que nous avons installé dans nos parcelles de partir. Demander à tous les sans-papiers qui louent nos maisons de partir. Je vous le dis, contrairement aux prétendus défenseurs des droits de l'homme, ces droits-d'hommistes, nous ne voulons pas de cette submersion. Pour cela, nous devons jouer la transparence et la franchise devant les autorités de l'État. Parce que pour ces droits-d'hommistes, l'immigration est un projet de société qu'ils veulent nous imposer à tout prix. Alors que pour nous, c'est notre disparition, nous avons donc l'obligation de nous y opposer pour faire primer notre droit de vivre librement selon les rites, notre histoire, nos valeurs, nos coutumes, notre tradition au sein de la République française. Cette génération, notre génération, et je le répète, cette génération, notre génération, Bonjour, madame. a un devoir, une mission, c'est de transmettre à nos enfants ce que nos parents et nos parents nous ont transmis. Mayotte doit rester aux Mahorais parce que nos parents et nos grands-parents l'ont, pour certains, payé au prix de leur vie. D'autres ont vu leur vie de couple et de famille brisée par l'État comorien. Nous n'avons pas le droit de faillir. Vive la France, vive la République, vive Mayotte dans la République française. Wadjamaa zangu, nisimwambieni lugha moja tu, nisirongoa nde iyo nayirongoa hwisani. Ya handa rabuzi, naka kula mtru a installer mdjeni yo kamba waye kana papier, hayi. Nadjiduburiye amtowe badi sirikali weke, kayishindri. Trongo ya pvili, nimwambieni wa Maore, haraha na furaha pvo iyo kamba riparana pvanu piya si leo. Ama sha tsielewa amba wa Maore wasitamani rionane harumwa macongrès mauri yanu. Risuomba Mungu kamba ngwapvendze na siku yengina tsena rifanye congrès bolera na linu. Mana wasi karisurie mtru watru. Ripveya dhwamana za ntsini wananyangu wa Murdunia, wa Mazuki, wa Irimu, wa Wanatsa, rina wana watru, wana wawo ilazimu meso, rije riwalishiye, tsi ilio kamba ilingana, tsi ilio kamba idungu ndzia, mana pvwa wadjamaa zatru wakoona kondo inu, wawo wafu, pvwa wasalia ndola zao zifu, hasibabu sirikali ya Komori, donc wasi wana Irimu rilio leo, rabola dhwamana zinu, karisina droit amba wasi riéchoué harumwa yo opération, nde mana piya si ilazimu rimobilisé rangu leo, pvanu mbushi wende sade leo, pvapvo ishirenge, marahaba. Napvele, napvele haki yahe, napvele haki yahe. Ululu wayawe! Ali. Watukufu, isiona amba utuhu kwa Maore wahenao. Naripvose marahaba, naripvose marahaba mwananyu. Naripvose marahaba mera Tigoni na watru wahe. Naripvose marahaba mamera watru. Naripvose marahaba makose watru. Naripvose marahaba maeli watru pia. Wale amba wawo wafanya amba wawo watru wasubutu wale Maore. Wale wanu wakahiya pvanu, ndo watru wale amba wawo wakana wasi, wema wasi, watokana wasi, insha Allah Taala, hata mpaka siku ritofuzu, insha Allah Taala. Wa Maore. Hawakaza mapalatu, haurenga wadjeni watru wale amba wadja wanu, husubira, watru wale amba wawo, uwe, tumehoni na watru wale amba wawo, dua za makubuli ya Mwezi Mungu, insha Allah Taala. Na dua zanyu wa Maore makubuli, insha Allah Taala. Risumia. Ouais. Ouais. Udjamaa, mtosoni wa mayangu. Beti juanda lara kumala konhanyu mshavanu. Motopendza. Mamera watru walimbale pvanu, wamwambiyeni, warambiye zo walindao nazo maragonoho. Sasa wami ntsopvendza. Mera watru, usifikiri amba ya muhimu urenge pvanu, wala tsitsopvendza wakamule. Be usujua tabu zipara maragonoho. Donc, neka pva trongo mbili, yaka lazimu urambiye ze, de maintenant, de apvasa pvanu, kodjo urambiye mera. Izo ritana za maragonoho hatru oda fadhali. Yeli yako tunga bore pvanu mera, marahaba, usumia, usutafadhali urenge pvanu. Izo swamini. Mera wasi wakazi wanyu. Rijua amba tabu nyengi zipara unyo wanyu mamera sababu ya wasi wakazi. Mana wasi tsoja renge mrongo pvanu. Rimwambiyeni zo wasi rizilindao nyozo. Kabla wasi ujorenga mrongo wasi ma collectif, wasi wakazi, ritsopvendza wanyu mamera murambiye rabuzi, izo wasi ra lazimu rizifanye, rizifanye ha namna lazimu wasi rigaudze maendeleo, mana pvanu wasi rigaudza shikandre, wa Maore tafadhali, risigaudza shikandre. Marahaba. Bonjour madame. Bon. Madame. Ok. Mauri, Eliza elezo apvanu. Mana pvale rongoa amba ye sirikali ilazimu isaidiwe na msada rutsao pvanu. nde msada wa uwaka zile rararara wana trongo taka ishikiri. Ilazimu rimuhireni wanyu wakazi, marivata mana zinu mdje mkena wasi riwane Komori. Halafu trongo ritsaho pvanu, ya hamba isirikali ya daula rangu mwaha riwanao, amba bahari pvapvo Rabuzi, ilazimu isécuriséwe. Mtru atsongia Maore, mdjeni, wasi karahara mdjeni wayosha Maore pvanu. Be neka asungia Maore pvanu, ilazimu angie ha adabu na heshima. Ça veut dire pvapvo pvili sirikalini, sirikali isumdjuwa amba mtru ula aingia pvanu ha ndzia za sharia. Risishuwa tsena amba mtru ule nawasili Maore pvanu, mtru ule asenda ha mtru fulani. Risishuwa amba asenda ha mera wa hakwa. Neka pvwa tabu, be risenda ramzungue ne mera wa hakwa. Be wadjamaa zangu, namkere dine riambiane zikweli, mana tsirongoa amba ritsoparana wakati wangina. Be, wasutowa wadjeni yo kamba wao wafanyao zitrendwa za pewu, tsi wao tsi watru walawa mbali, be wao watru waketsio harumwa ziquartier zilio kamba izo zandza zatru wasi wa Maore, izo zandza zatru wasi commune, izo zandza zatru za conseil départemental na État, wasi nde rirengao riheti watru wao. Rawala wao zitaabu za moja, mana zitaabu za nyengi. Bandari yo kamba wanadamu wasuulawa mabareni. Ata mtru ilala pvani hahe, kusujua mana eka pvale utsovuka, kutsovuka. Kafadhali ka mwana wa mwenye asubuhi, pvanu asenda likoli, eba pvanu mwana mtsona atsoregea, au katsoregea. Na izo pia za dhwamana wasi hatru zo pia. Ramwangalia harumwa zilikoli. Wami nimwambieni nalipvala pvanu mera tsingono. Wami kula siku mushtakilwa tribunal pvapvo, mana wambilwa amba ritsarenga wana tsena watia likoli. Ne madhari wa hatari lemewa. Kula siku mushtakilwa tribunal pvapvo. Ramwangalia pvapvo risipara amba, pvale ule mera wa Kani, wenda arenga kartasi zahe anamba mtru ule arégularisé, amula mtru ule aja wajia. Zieleza pvanu amba opération ya Umbushu suwandisa be leo. Harumwa kweli, suwandisa be leo. Suwandisa leo shiyongi pvanu. Wanyu pia ni mkena dhabu na siku nne. Rangu trongo zinu zawandisa i Maore. Heli yo kamba yatakelwa. Ata subuhi pvanu. Mwavumbukia journal Dongoni, amba pvanu farwa he lycée, wana watru wandru wasome. Basi kondwa na maondole yaliyo wehe, hawatru yo kamba wadziba uhaki. Wanyu wa Maore mlio pvanu, wasi mlio pvanu. Wanyu tamki moja kaji mwendeli nationalité française ifanyiwao. Wanyu kamdji mwendeli séjour ifanyiwao. Wanyu kamdji droit za mtru aketsi harumwa shandza walizitao. Badi watru wao, ata inyumba ile wairenga wabadjirisayo, suku ya pvili wayojua isharia, itsotsonga wamtowe harumwa nyumba wenye. Halafu msada watru wa handa mtsao, jamaa zangu. Ya handa, ya lazimu mtowe watru wao, iyo kamba watiao harumwa zitaabu za Maore pia. Ne watru kashirira pvanu wengi, wo pia upvira nde mziani wa shuku Maore. Usumia wa jamaa zangu, wa Maore. Alifanya jitihadi wa Kongo. Ça va ? Vous avez un peu la grippe là ? Bonjour, comment ça va ? J'avais un peu, je vous... Ça va ? Amba wasi madhwamana wa siasa, karapara kambali wala kasema. Ça va, Halima ? Ewa, naristere. Naristere. Ewa, c'est clair. Iyo aibu, ikamba wasi wana Maore msomo, rina diplôme, ikamba vavo ridje riparane, amba rilaniha, risiteze asheri, risiulawa, risibubuliwa, risifudhuliwa, risiibiwa, kongozo pia zisuripara Maore vanu. Iyo Aibu watujua nayo, ilazimu rihime risikane pvanu moja, ili rishinde rifuzu harumwa ikondo inu. Baanda pvapvo msumwona mera wa Kani Tsuwani, mera wa Hakwa Tsuwani pvanu, na mera wa Kani, mera wa Dembeni, wasi ra pvanu, badi wanyahatru pia ra pvanu, mana tsiyeledza pvale mba hazi za mbili, rwanisana, wasi rije hunu wasalia wakio. Halafu nsumu yaka Mngu apvendze, ritsoparana wakati wangina rihadisi tsena, inshallah. Bien, ça va, bien, ça se passe. Oh, bien, ça va. Wasi rahodja risensibiliser wa Maore harumwa, mana kweli ile hali riwanao amba ile daula irikie iwane kumoja na wasi na disi wane kinyume na wasi. Leo pvanu idaula isurunise pia mifano amba kweli itsaha iwane. Pvapvo wasi lazimu rihime ritie ba. Hau iliambia message amba alimuru dunia. Ya mara ta ifanya Maore ikaelewa, ifanya hazini aja itsambwara. Basi wasi wa Maore tsi yatru karishinda itsambwara. Ça va ? Ça va, alhamdulillah. Ewa. Ce sera un restaurant. Ça va, monsieur Paul ? Hey, ça va ? Bien, ça va, super. Naam. Watukufu, nisumiya msamaha hanyu dju, ntsantekeleze, niambe kwa kila mtru yaromba waviki gari, Ford Fiesta, ndjeo, ya namba ina matriculation GD 170 KQ. GD 170 KQ, ya namba iyo ari standisha magari tsama yo, pare nuhule, fala tafadhali mwenye gari, anda nami déplacement na pavi, inshallah. Marhaban. Watukufu, ndo ukamba hasatu leo ndo suku ya lomba Maore akubali amba kweli intsi yahe mkini ya harumwa taabu. Mana ngomo kubali ndo kiapo hahe, atongwe za mwizaye, na mimi ya asili, harumwa mdji wa Melini na harumwa mdji tukufu, na uzo tsaha iMaore yahe, ha umoja, ha utamwa, ha uka